Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rizka Nahmutiara dengan NPM 2017 06 10 28. Di sini saya akan membahas pokok bahasan berupa imunohistokimia dengan mereview salah satu jurnal yang berjudul Pelacakan Ekspresi Antigen Toksoplasma gondii secara Imunositohistokimia dalam mata kuliah Mikroteknik Hewan. Nah, kita masuk ke imunohistokimia sendiri. Imunohistokimia ini apa sih? Jadi, imunohistokimia merupakan metode pewarnaan jaringan menggunakan reaksi imunologik dan kimiawi. Keberadaan antigen dalam jaringan ini dapat ditentukan dengan mengikat antibodi monoklonal atau poliklonal pada antigen tersebut dan menentukan lokasi ikatan ini dengan sistem pelacakan yang mengenal imunoglobulin dari spesies asal antibodi. Kemudian membuat molekul pelapor dari sistem pelacakan untuk bereaksi dengan substratnya. Ini berdasarkan Kiernan 2001, Hastuti dan Lubis 2011. Jadi, jurnal acuan yang dipakai merupakan jurnal dari jurnal veteriner yang dilakukan di Laboratorium Parasitologi Veteriner Universitas Udayana dan Pasar Bali, Indonesia pada Desember 2017, yang berjudul Pelacakan Ekspresi Antigen Toksoplasma gondii secara Imunositohistokimia. Oke, kita masuk ke Toksoplasma gondii sendiri. Nah, Toksoplasma gondii ini merupakan parasit intraseluler obligat. Parasit ini unik di antara famili Apicomplexa karena ini masuk dan memperbanyak diri dalam sel semua hewan berdarah panas termasuk unggas. Yang kita bahas di dalam jurnal ini merupakan ayam ya, salah satu jenis unggas. Toksoplasma gondii ini menyebabkan penyakit toksoplasmosis yang sudah tersebar di seluruh dunia. Kasusnya pada hewan dan manusia, baik di dunia maupun di Indonesia sendiri itu cukup tinggi. Pada manusia berkisar 40 hingga 85%. Sedangkan pada hewan berkisar antara 5 hingga 80% menurut Subekti et al. 2005. Pelacakan antigen toksoplasma gondii ini pada jaringan ayam kampung menggunakan teknik imunositohistokimia. Pada jurnal sebelumnya mungkin belum pernah dibahas, jadi pada penelitian ini dilakukan pelacakan antigen toksoplasma gondii secara imunositokimia dari hasil digesti jaringan organ jantung ayam kampung, serta melacak ekspresi antigen toksoplasma gondii secara imunositohistokimia dari preparat histologi jantung ayam kampung. Sebagai permasalahan yang ingin dijawab, apakah dengan teknik imunositohistokimia dapat melacak ekspresi antigen toksoplasma gondii pada jantung ayam kampung? Kita masuk ke tujuannya. Tujuan dari penelitian ini untuk melacak ekspresi antigen toksoplasma gondii pada jantung ayam kampung menggunakan teknik imunositohistokimia. Untuk metode yang digunakan dalam penelitian ini menggunakan 3 metode yang dikaji, yaitu pemeriksaan langsung secara mikroskopis di jantung ayam kampung. Kemudian yang kedua, metode melacak antigen toksoplasma gondii dengan teknik imunositokimia dan disugesti jantung ayam. Kemudian yang ketiga, pemeriksaan secara imunohistokimia dari jantung ayam kampung. Nah, untuk teknik imunohistokimia sendiri, memanfaatkan sejumlah bahan antara lain jantung ayam kampung, poliklonal antitoksoplasma gondii, antibodi, produksi dari Thermo Fisher Scientific, konjugat peroksidase dan substrat DAB atau diaminobenzinidin, termasuk organ jantung yang dilakukan proses untuk pembuatan preparat histologi. Untuk melacak secara imunositokimia, suspensi jantung ayam ini hasil digesti dilakukan dengan mengulaskannya ke gelas objek. Preparat dikeringkan dengan cara diangin-anginkan. Kemudian setelah kering, diberi perlakuan seperti pelacakan secara imunohistokimia. Ekspresi antigen toksoplasma gondii pada preparat sel diamati menggunakan mikroskop cahaya dengan perbesaran 1000 kali. Munculnya warna coklat kemerahan pada preparat merupakan hasil positif ekspresi antigen toksoplasma gondii. Nah, ini hasil pembahasannya sendiri.
Pada hasil pemeriksaan langsung atau digesti jantung ayam kampung secara mikroskopis itu tidak berhasil menemukan bentuk bradyzoid dalam sista Toxoplasma gondii pada preparat. Kemudian pemeriksaan secara imunositokimia digesti jantung ayam kampung itu juga tidak berhasil mendeteksi antigen Toxoplasma gondii pada sediaan preparat sitologi. Dan pada penelitian secara imunohistokimia, antigen Toxoplasma gondii ini terekspresi pada jaringan jantung ayam. Dua preparat jantung ayam dari 100 sampel jantung ayam yang diperiksa, sehingga 2/100 jantung ayam kampung ini positif terdeteksi antigen Toxoplasma gondii. Pada gambar di sebelah kiri ini ada pemeriksaan jantung ayam kampung secara imunohistokimia yang berhasil mendeteksi ekspresi antigen Toxoplasma gondii dengan teramati bentuk warna coklat kemerahan yang ada pada tanda panah. Ini sediaan preparat histologi jantung ayam kampung. Nah, maka dapat disimpulkan bahwa teknik imunohistokimia ini berhasil melacak ekspresi antigen Toxoplasma gondii pada jantung ayam kampung. Berikut hasil yang didapat dari jurnal tersebut. Terima kasih sudah menyimak. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.